minult on palju küsitud samasuguseid küsimusi ja palutud, et ma need kodulehel üles seaksin, siis ma arvan, et me teeme selle kohta hoopis video, korduma kippuvate küsimuste video. Ja väga hea on olla siin laos selle video tegemise ajal, sest hästi tihti küsitakse, kas meil ka mingi laoseis on. Siis tegelikult on meil siin kenasti virnades sellised tüüpmõõdud 2,5, 2,7, 3,0 ja 3,2 pikkusega plaadid. Siin on siis 1,20 m ja 80 cm laiust neil plaatidel, mis on siis paksemad. Ja tegelikult vasakul pool on näha ka õhemaid plaate, mis on siis samadesse mõõtudesse. Need on meie tüüpmõõdud, mida on kas või homme päev saada. Loomulikult, kui juba kuskil 100 või 300 ruutmeetri juurde tellida, siis on kindla mõõduga või minna keeruliseks. Aga olen valmis tellima ja tellimisaeg on kuskil 2-3 nädalat ja tellida tegelikult, kui on vähemalt 300 ruutu, saab ükskõik missuguses mõõdus plaati tüüp laiusega, lihtsalt pikkused saab vastavalt soovile siis kohandada. Et siin nad meil on. Teine asi on, kuidas see põhuplaati võiks kõige lihtsam tõsta. Selle jaoks meil on sellised tõstekonksud, millega siis mehed kahest otsast tõstavad ja oma enda raskusega see plaat siis niimoodi siia vahel kinni jääb. Ja see teeb palju mugavamaks, et palju kliendid, kes kortermajades elavad, on meilt neid konksega laenanud. Lisaks on meil ju see saagimise kohta on küll video olemas, aga kui inimesed ise kodustavad saagida, siis peaks otsima saegetta, mis on piisavalt viltushambaga, et ta saaks selle põhu välja visata. Väiksemaid koguseid loomulikult võib saagida ka tiksaega, tiigersaega ja kõige sellistega, aga natuke suurema koguse puhul juba pigem osta korralik ketas saele, millel on siis võimalikult laiali need hambad. Et ise kasutame me sellist saagi. Ja kindlasti üks kõige korduma kippuvam küsimus on see, et mis selle plaadi ruutmeetri hind on. Ja ei ole ju ka see saladus, et ruutmeetri hinnad olenevad hästi palju kogusest. Alla 300 ruutmeetri on sellised väiksed kogused. Nende puhul on hind paksemal plaadil 16 eurot ruutmeeter plus käive ja ühemal plaadil 15,2 eurot ruutmeeter. Ja alates 300 ruudust hind väheneb 2 eurot ruutmeetri kohta. Et on ka see hinna osa nüüd ära kaetud. Ja ülejäänud on sellised naljaküsimused, et kas kitsad alled ei söö maja ära, kui sa jätad maja valveta, siis tegelikult vastus on, et ei söö. Sellepärast, et kitsad alled ei saagi aru, et see maja on põhus tehtud. See näeb välja nagu ükskõik milline naabermaja. Vot nii.